بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха вай тӀекхечира باب الاستئذان وآدابه аьлча тӀе. Пурба даккхар, цу пурба даккхаран гӀиллакхаш дуьйцуш. Стаг чу вогӀучу хенахь пурба даккха дезаш хилар, цу чу пурба даккхаран гӀиллакхаш муха хила дезаш ду. قال الله تعالى, АллахӀ Дала боху: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. ХӀай ийман диллина болу нах, шайн хӀусамаш йоцуш, кхечу хӀусамашка чудоьлхучу хенахь хаам бе боху. وتسلموا على أهلها. ТӀаккха и чохь болчу нахе салам ло. Ши хӀума ду вала бохуш дерг. Чу вахале хьалха хаам бе боху ду, неӀ тоьхна хуьлийла иза. ТӀаккха цхьацца тафсирехь муха даладо, чӀогӀа, масалан, ахь ког тохарца хуьлийла иза, вогӀуш вуй хаийта дуй. Я الحمدلله، الله أكبر، الحمد لله, я чӀогӀа аларца дуй, иштта хаийта боху. ТӀаккха я йовхарш тухуш санна хӀума дар. Иштта хаийта боху, масалан, баккхийчара леладора. Иштта боху Дала: وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم. Бераша гӀемет хӀоьттичи, цара пурба доккхийла боху чудогӀучу хенахь. Шен чохь валахь бер чудогӀучу хенахь пурба даккха Ӏамо деза, неӀ тоха Ӏамо деза чудогӀучу хенахь. Ткъа нехан чудолхуш хӀетте. Иштта пайхамар боху, صلى الله عليه وسلم: الاستئذان ثلاث. Пурба даккхар кхоъ ду, кхузза доккхуш ду пурба. Масалан, я кхузза неӀ туьйхи ахь, цхьазза неӀ тоьхча хьан ца йийни, шолгӀа туьйхи, кхоалгӀа туьйхи. Я, масалан, чу мохь туьйхи. Цхьа а хьайоьллуш яцахь неӀ, дӀаваха веза. Кхузза даккха боху пурба. فإن أذن لك وإلا فارجع. Хьайна пурба лохь, тӀаккха чу гӀур хьо, ца лохь, хьан юха а верзе, дӀагӀо боху. Юха а верзе, дӀагӀо. Хезчахь пурба ца дала йиш йолуш ма вай стаг. ТӀаккха иштта боху Сахл ибн СаӀда: إنما جعل الاستئذان من أجل البصر. И пурба даккхар хӀунда дина? ХӀунда дина пурба, хӀунда доккхуш ду вай? ХӀунда доккхуш ду вай пурба чу бохале? НеӀ хӀунда туху я мохь хӀунда туху? Да, тӀе хӀума ю, бӀаьрг ларбан. من أجل البصر боху, бӀаьрг ларбан деш ду иза. ХӀунда аьлча стаг шен чохь паргӀат вижина хила йиш ю, дай духар тӀедоьгӀна Ӏаш хила йиш ю, дуккха кхин кепаш хила йиш ю. Цундела ван юккъе дӀа чу ваьлча, чохь дуй шу аьлча. Ва чу ваьлла ваьллачул тӀаьхьа чохь далахь дацахь хьуна хьайна гур ма дай. Чохь буй шу? Вайн чу а вогӀий олуш ца хуьлу иштта хӀума. Цундела бер жима долуш дина Ӏамо деза, тӀаккха воккханиг ша Ӏама веза, цхьаболчу нехан ца хуьлу и гӀиллакх. Татталой хьан чу вогӀу. Иштта РибӀий ибн Хьираша боху: حدثنا رجل من بني عامر أنه استأذن على النبي صلى الله عليه وسلم وهو في بيت. ТӀаккха тхоьга дийцира Бану Ӏамирах волчу цхьана стага, пайхамар волчу цхьа стаг ван веана, صلى الله عليه وسلم, цо пурба даьккхира, цо элира: أألج аьлла. Чу а ваьлла, чу а ваьлла. Чу вали, чу вала мегий со аьлла. ХӀинца мага ца мага, чу вала ваьлла хьо, чу вала мегий со ца бохуш. Ткъа пайхамар элира шен хьадалче: اخرج إلى هذا فعلمه الاستئذان аьлла. Вали ара а вали, эцу накъостан пурба муха даккха Ӏамаде аьлла. فقل له, ала цуьнга, قل, ахь ала, السلام عليكم ала уггар хьалха. أأدخل, чу ван мегий со аьлла. Иштта, السلام عليكم, чу ван мегий со аьлла, иштта ала боху. فسمعه الرجل, цу стагана хезира и, цул тӀаьхьа элира цо: السلام عليكم، أأدخل аьлла, салам делла. Чу вала мегий со элира цо, тӀаккха элира пайхамара, тӀаккха пурба делира цунна пайхамара, صلى الله عليه وسلم, чу вала, чу ваа. Иштта Килдат ибн Хьанбало эцу маьӀнехь хьадис дуьйцу, ша чу велира боху пайхамар волчу. ولم أسلم, салам ца делира ша. Пайхамар элира: ارجع, вали аравала аьлла. فقل, ала: السلام عليكم، أأدخل ала. السلام عليكم, чу вала мегий со аьлла, иштта ала, араваьккхира. Цундела иштта цхьа араваккха там болуш стаг валахь, жиманиг хуьлийла а, тӀаккха иштта волу стаге чу волий салам ца луш, я чу вала пурба а дохуш, ара а валий, вали салам лой, чу ван мегий со ала аьлла, иштта Ӏамо веза. Амма гуттар а цхьа воккханиг а цуьнга иштта хӀума алахь, питана алсам хила мега, иштта волу стагана цхьа кхечу агӀор хьехар деза. Иза шолгӀа долу дакъа, Цигахь стаг ша чуволучу хенахь муха ала деза, хӀун ала деза дуьйцу. وعن أنس في حديث المشهور في الإسراء قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамарера дуьйцу, пайхамар Дала буьйсанна вигинчу хенахь, Масджидул Хьарамера Масджидул Акъса вигинчу хенахь, цул тӀаьхьа стигала хьалаваьккхина Дала пайхамар. ثم صعد بي جبريل إلى السماء الدنيا فاستفتح. Цул тӀаьхьа со Жибрило хьалаваьккхира боху дуьненан стигала тӀе. Цигахь فاستفتح, неӀ хьайилла аьлла дийхира. Хьалхара стигала неӀ хьайелла аьлла дийхира Жибрило. فقيل, элира: من هذا, мила ву иза аьлла. То есть хьоьца верг мила ву боху ду. Жибрилас элира: ومن, цо элира: Жибрил ду аьлла. ТӀаккха элира: а хьоьца цхьаьна верг мила ву аьлла. Цо элира: Мухьаммад ву иза. Цул тӀаьхьа иштта шолгӀа стигала тӀе, кхоалгӀа стигала тӀе иштта хьаладахара, изза олуш. Мила ву цигахь олуш, Жабраил ша ду олуш. Хьоьца мила ву олуш, шеца цхьаьна Мухьаммад ву олуш. Цундела хӀокхо хӀун гойту вайна хӀокху хьадисо? Нагахь санна ахь неӀ тоьхчи, мила ву цигахь аьлчи, шен цӀе а йоккхуш дӀаала веза стага. Мухьаммад ву, Ахьмад ву, Яхьъя ву аьлла, дӀаолахь хьайн цӀе йоккхий. Со вара и ма олий. И со вара массарна а ма ца вевза, и со вара мила ву. Иштта Абу Зарро боху: خرجت ليلة من الليالي فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي وحده. Цхьана буьйсанна аравелира со, пайхамар ша воьдуш вара иза. ТӀаккха цуьнан царна иштта хьакхетта долуш долу, хьакхетта болуш болчу беттас ӀиндагӀ кӀелахь воьдуш вара ша боху. Шена тӀаьхьа а хьаьжна пайхамарна ша гира, цо элира: мила ву хӀара аьлла. Ша элира: Абу Зарр ву аьлла. Абу Зарро шен цӀе яьккхина, мила ву цигахь аьлча. Иштта Умму ХӀанио дуьйцу, ша пайхамар волчу еара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен лийчаш волуш, и дӀакъевлина Ӏаш, тӀе хӀума лаьцна Ӏаш, бедар лаьцна Ӏаш, ФатӀима а йолуш. Цо элира: من هذه, мила ю хӀара аьлла. Цо элира: ша Умму ХӀани ю аьлла. Иштта цхьа стаг веара пайхамар волчу, неӀ туьйхира, цо неӀ тоьхча, цуьнга элира цигахь: мила ву аьлча, цу стаго элира: أنا, со ву аьлла. Ткъа пайхамар элира: أنا، أنا، كأنه كرهها. Со ву, со ву аьлла, ца дезаш санна элира и пайхамар. И хӀун къамел ду боху санна, хӀун ду? Со ву, со, со, и хӀун къамел ду аьлча санна. ТӀаккха цо гойту иза нежелательно хилар, макрух хилар, чу воьдуш волуш ахь, мила ву цигахь аьлча, со ву бахар. Хьайн цӀе яккха, цӀе ялахь. ХӀара ву со, хьенех ву со, минех ву со аьлла. ТӀаккха и дӀадели. باب استحباب تشميت العاطس, кхоалгӀа дакъа хӀун ду вай тахана долу, саго хьарчам тоьхча, цунна хӀун ала деза, цо хастам бича. Иштта кхидӀа дерг. Абу ХӀурайрат боху, пайхамар элира: إن الله يحب العطاس. АллахӀ Далла хьарчам тохар деза боху. АллахӀна дукха дезаш хӀума ду иза, хьарчам тохар. ويكره التثاؤب. И са ийзар, и бат хьалагӀиттар, и Далла дезаш хӀума дац. فإذا عطس أحدكم وحمد الله تعالى كان حقا على كل مسلم سمعه أن يقول له: يرحمك الله. Нагахь санна бусулба стаганна кхиниг цо хьарчам тухуш хезчи, и хезчунна массарна тӀехь ду цунна يرحمك الله алар. يرحمك الله ала деза, Дала къинхетам бойла хьоьх аьлла. وأما التثاؤب فإنما هو من الشيطان. Амма бага гӀиттар иза шайтӀанера ду боху. فإذا تثاءب أحدكم فليرده ما استطاع. Нагахь санна шух цхьаъ уже са ийзош, и бага гӀиттош волахь, шен ницкъ ма-кхоччура дуьхьал вала боху, и бага ца гӀаттехь. فإن أحدكم إذا تثاءب ضحك منه الشيطان. ХӀунда аьлча и бага гӀитточу хенахь шайтӀа доьлуш хуьлу цунах. ШайтӀа доьлуш хуьлу цу стага цунна и вид хьагича. Иштта пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إذا عطس أحدكم فليقل الحمد لله. Шух цхьаммо хьарчам тоьхчи, الحمد لله ала боху. وليقل له أخوه أو صاحبه يرحمك الله. ТӀаккха цунна уллехь волу цунна бусулба вешо, цунна накъосто, цунна Дала къинхетам бойла хьох олийла. فإذا قال يرحمك الله فليقل, цунна, масалан, ас хьарчам туьйхи, ахь суна يرحمك الله эли, ас хӀун ала деза тӀаккха дуьхьал? ХӀун олу вай дуьхьал? يهديكم الله ويصلح بالكم. Да, يهديكم الله ويصلح بالكم. То есть АллахӀ Дала нисдойла шу, шу хьал Дала тадойла боху. То есть мел хаза доӀа ду, дуй? Дала къинхетам бойла бохуш долу доӀа а ду, хаза доӀа. Цо, масалан, эццахь хьуна Дала къинхетам бойла аьлла доӀа ди, цо, масалан, хьуна тӀейогӀуш Дала къинхетам бина, и цхьа хӀума ялсамане ваха йиш йолуш хӀума ду кхин, дуй? ТӀаккха иштта ду хӀара дин гӀиллакхаш лардан дезаш дерг. Мел долу хӀума дӀахьаьжча, цхьа маьӀна долуш ду, лацам болуш. Ахь дуьхьал олуш дерг мел хаза ду. АллахӀ къинхета, АллахӀ нисвойла хьо, АллахӀ тадойла хьан гӀуллакх алар. Хьан гӀуллакх уггар хьалха цига чулоцуш дерг дуьненан, эхарт, масала, хьан динца доьзнарг ма дай. ТӀаккха хьарчам тоьхна, сила бакъ ду бохуш, хӀума, сила бакъ ду бохуш, жимачу ца дуьйцуш дай. Хьарчам тоьхна, цхьа сила бакъ дац, цхьа хӀума дац, ша дерг ду. ТӀаккха и цхьа гӀийла хьадисаш ду цигахь деанарг хьарчам тоьхча. Иза бакъдерг дуй, хӀара дуй бохуш, цхьа бух болуш деана хьадис дац. Абу Муса АшӀарис бах, пайхамар олуш хезира суна: «إذا عطس أحدكم فحمد الله فشمتوه، فإن لم يحمد الله فلا تشمتوه». Нагахь санна шух цхьамма хьарчам тоьхна, цо «АлхьамдулиллахӀ» алахь, цунна доӀа де, «فشمتوه» боху, то есть «يرحمك الله» ала цунна. Амма цо «АлхьамдулиллахӀ» ца алахь, ма ала боху. Цундела цхьаммо хьарчам тоьхний, цо олу ца олу хьовса вай. Ца алахь, цунна «يرحمك الله» ца олу вай. Цо «АлхьамдулиллахӀ» алахь, «يرحمك الله» олу вай. Или шен жимма хеш олийла цо, или шен дагахь олуш цо, хьан хазахь вайна, цунна «يرحمك الله» ала. Ца хазахь, эр дац. «АлхьамдулиллахӀ» ца аьлча, олуш дац. Иштта Анаса боху: «عطس رجلان عند النبي صلى الله عليه وسلم». Пайхамар волчохь шина стага хьарчам туьйхира цаьршинна. Цхьамма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и доӀа дира, вукхунна ца дира. ТӀаккха и шена доӀа ца динчо элира: «Хьенех динчо хьарчам тоьхча, цунна доӀа дира ахь, ша хьарчам тоьхча, шена ма ца де ахь, Делан элча». Пайхамар элира: «هذا حمد الله وإنك لم تحمد الله». Эцу хьенехо ша хьарчам тоьхчи, цо АллахӀана хастам бира. Ахьа АллахӀана хастам ца бира, цундела хьуна и доӀа ца дира. Иштта Абу ХӀурайрата боху: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا عطس وضع يده أو ثوبه على فيه». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьарчам тухучу хенахь шен куьг дуьллура цо боху бетта тӀе. Иштта дуй, масалан, куьг дуьллий тухура боху хьарчам. Я шен бедар юьллура боху цига, иштта хьалоцийла дуй тӀе. «وخفض», меллиш, «بها صوته», и хьарчам тухучу хенахь меллиш оза царна тухура цо иза. Цхьаволчо «Ӏа-ца» олий дӀа чу туху-кх и. Эцу хьарчам тӀе дара кхоссалуш кхералур ю оцу чу. Иза мегаш дац. ТӀаккха иштта Абу Мусас боху: «كان اليهود يتعاطسون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجون أن يقول لهم يرحمكم الله». Жуьгтий буй, цара пайхамарна уллехь хьарчамаш детташ санна кеп хӀиттайора цара. Тухуш боццушехь шаьш туху моттийта хеташ. ХӀунда пайхамаре шайна и доӀа дайта, «يرحمكم الله» алийта хеташ. Ткъа пайхамар хӀун олура: «يهديكم الله ويصلح بالكم». Дала нийса дойла шу олура, нийсонан тӀе. Шу хьал Дала тадойла вай. «يرحمك الله» ца олура пайхамар царна, хӀунда аьлча куффараш бу хӀунда. Иштта Абу СаӀидас боху, пайхамар элира: «إذا تثاءب أحدكم فليمسك بيده على فيه فإن الشيطان يدخل». Нагахь санна шух цхьа бага гӀиттош валахьа, са озош хуьлий, бага гӀиттош валахьа, цу тӀе куьг дуьллийла цо боху. Шен ницкъ ма кхоччу хьожа иза ца гӀаттий, но хьалагӀаттош елахьа, тӀе куьг дилла боху цунна дуй. ХӀунда аьлча шайтӀа чудолу боху эцу бага гӀатточу хенахь, эцу бага чу гӀо дӀа чудолуш дуй шайтӀа. ХӀокху хьадисо хӀун гойту, и шайтӀа адаман чудолуш хилар гойту. Куьг диллар, да. Куьг диллар и суннат ду. Ламаз дечу хенахь. Ламаз дечу хенахь. ТӀаккха Ӏамр ибн ал-Ӏаса боху, хӀинца цхьайолу асарш яхкор ю вай. Цо хӀун аьлла, нагахь санна стага кхузза хьарчам тухахьа, кхузза а «Ярхьамукаллах» ала, цхьазза а, шозза а, кхузза а. ДоьалгӀа тухахьа, Ӏад витар ву иза. Иза уже цомгуш хила гӀерташ ву боху. Цундела цомгуш волуш волу стаг ву и хьарчам детташ верг. Цигахь цомгуш волу стаг ву иза. Грипп кхета гӀерташ ву, кхин кхета гӀерташ ву. Цу всё равно хӀора раьза, алхьамдулиллахӀ, аьлча а даьлла. Цомгуш волуш ву и стаг уже. Кхузза сов аьлли, всё уже, хьо хӀунда тӀедогӀуш Ӏаламат ву, хьо цомгуш хила гӀерташ ву, или хьан бурча яхьа цхьамма чу возийна. Машалла. Али, шу вайла. Я, машалла. Иштта ШаӀбис бо: «إذا عطس اليهودي فحمد الله». ТӀаккха нагахь санна стага жуьгтичо хьарчам тоьхна, цо «АлхьамдулиллахӀ» алахь, цуьнга «يهديك الله», АллахӀ нийсвойла хьо. ТӀаккха Аллах нийсвойла хьо олу ахь цуьнга. Массаьрга олу и, массо а боху. Нагахь санна мушрико тохахь, алахь, хӀадакаллахӀ, Аллах нийсвойла хьо аьлла. И хьарчам тохар, и стага хьарчам тохар хӀун ду? И Далла дукха дезаш хӀума ду иза, элира вай, хьарчам тохар. И стага хӀуманна и каде хилар гойту цо, активный хилар. Жигара хилар дуй. Цунна мало яц. ХӀуманна тӀехь, Ӏибадат тӀехь сиха ву иза тӀаккха, цхьа активный ву-кх иза дуй, жигара ву иза. Цундела и шайтӀанна дезаш йолу мало яц цуьнгахь. Цундела Далла дукха дезаш хӀума ду иза, и хьарчам тохар. Цундела и хьарчам ахь тоьхчи, Ибн Къаййимас хӀун боху, и вай «АлхьамдулиллахӀ» хӀунда олуш ду, хӀунда аьлча Дала хьуна делла ниӀмат ду иза. Вай, масалан, коьрта чохь гуллуша, или стаг мозгаш йолчохь, корта болчохь париш гулло боху дуй. ТӀаккха уьш ахьа хьарчам тохарца царна дӀа ара йолуш боху дуй. ТӀаккха эцу цунна Дала хьайна дина долчу эцу диканна хастам бу-кх ахь беш берг боху, «АлхьамдулиллахӀ» цигахь алар. И ду хьарчамца доьзнарг. Цул тӀаьхьа салам далар дуьйцур ду вай, и салам лучу хенахь куьг далар, юьхь дуьхьал кхетачу хенахь, масалан, велавелла хилар, стаг куьйга тӀе, масалан, бат яккхар, оба яккхар, и хьукм хӀун ду цунна, я вовшах марбетта балар, я салам лучу хенахь вахьтехьар. Куьг тӀе оба тӀе. Абул-Хаттаба боху, Къатадас: «قلت لأنس», Анасе элира ас: «أكانت المصافحة في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟» Пайхамаран сахьабаша куьг лорий цара, вовшах салам лучу хенахь куьг лорий цара? Анасо элира: «نعم, лора», — аьлла. Иштта Анасо боху: «لما جاء أهل اليمن», Йеменера нах баьхкинчу хенахь пайхамара элира: «فقد جاءكم أهل اليمن وهم أول من جاء بالمصافحة». Йеменера нах баьхкичи, пайхамара элира: «Йеменера нах баьхкина шуьга, уьш дуьххьара куьг делларш бу», — аьлла, салам лучу хенахь. «Ассаламу Ӏалайкум», — олуш хилла, цул тӀаьхьа и цара куьг дала доладелла. Цара дуьххьара дала долийна и куьг боху. Иштта аьлла Бараъс, пайхамара элира: «ما من مسلمان يلتقيان فيصافحان إلا غفر لهما قبل أن يفترقا». Муьлхха а ши бусулба стаг вовшах кхетча, цаьршимма куьг делчи, АллахӀ Дала цаьршинна гечдийр ду, и ши дӀасакъастале аьлла. То есть и куьг даларан дозалла и ду, Дала царна гечдар. Къиношна гечдар. Иштта Анасо боху, цхьана стага элира: «ХӀай Делан элча, الرجل منا يلقى أخاه أو صديقه أينحني له؟» Тхох, масалан, шен бусулба вашина цхьа дуьхьал кхетча, я доттагӀчунна дуьхьал кхетча, цунна иштта вахьтахь мегий аьлла. ХӀун поклон еш цунна иштта вахьтахь мегий аьлча, пайхамара элира: «لا, ца мега». «أفيلتزمه ويقبله؟» ТӀаккха цунна маркхета мегий, цунна бат яккха мегий? Пайхамара элира: «ХӀан-хӀа», аьлла. «فيأخذه بيده ويصافحه». Цо цуьнан куьг делла, куьг лур ду-кх цо цунна боху, цуьнан куьг хьадац, куьг лур ду-кх цо, и кхачам бу. ТӀаккха иштта и дан мегий аьлча, пайхамара и дан мега, куьг дала мега, кхин хӀума дийр дац. ТӀаккха цундела хьадогӀур ду вайна, маркхетар маца ду мегаш, я маркхетар маца хилла сахьабашна юкъахь, пайхамара муха лелийна иза. Иштта Сафван ибн Ӏассала боху: «قال يهودي لصاحبه». Цхьана жуьгтичо элира шен накъосте: «اذهب بنا إلى هذا النبي». Хьавани, и пайхамар волчу доьлху вай. И ши стаг хьавеара пайхамар волчу, цаьршимма хаьттира билгалонашах лаьцна. Пайхамар и хьахаийна. Цул тӀаьхьа эцу шина стагах цхьаммо хӀун дира, или я шиммо хӀун дира, пайхамарра куьг цуьнан кога тӀе оба яьккхира цара. Шиммо хьа а лаьцна пайхамар. Цул тӀаьхьа элира цаьршимма: «نشهد أنك نبي». Хьо пайхамар хилар тоьшалла ма до оха, аьлла. Иштта Ибн Ӏумаро боху, пайхамаран герга дахара тхо, цхьа деха дийцар хьа а дийцина, «فقبلنا يده», цуьнан куьйга тӀе бат элира оха боху. Пайхамар куьг хьа а лаьцна, цу тӀе бат элира шаьш боху. Иштта Ӏаишата боху: «قدم زيد بن حارثة المدينة ورسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته». Хьариса, Зайд ибн Хьариса, иза Мединате хьавеара, пайхамар сан хӀусамехь волуш. Ван а веана, неӀ туьйхира цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьала а иккхира боху, хьала а иккхина шен тӀейоьхна йолу бедар текха а еш, дукха самукъадаьлла хьавеана, Зайд ибн Хьариса чӀогӀа дукха везаш ма хиллий пайхамар. И хьавеана дукха самукъадаьлла шен бедар текха а еш, тӀеюха лара а ца оьшу, дӀаведира боху пайхамар цунна дуьхьал дӀавахара, сихха, «فاعتنقه وقبله». Пайхамар иза къевлина, мара а воьллина, бат элира цунна боху Зайдана. Вай цхьанхьа вахана волуш волу стаг хьавеачи маркхетар. Иштта мел кхеташ хилла. Цундела хӀора дийнахь гуш волу стаг марвета вала везаш, тӀаккха салам деле кхачам. ТӀаккха цхьана вахана-кх, масалан, цхьа вахана, иза хан яьлла хьавеана маркхета, или генара веана хьаша ву, цунна маркхета. Иштта Абу Зарра боху: «قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم». Пайхамар элира: «لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق». ТӀаккха хӀума, ахь деш долу дика хӀума, и мел кӀезиг далахь, иза кӀезиг ма хета боху. Хьайн бусалба ваша елаелла йолу юьхь царна, цунна дуьхьал кхетар, асан кӀезиг хӀума хета цхьаволчунна. И хӀума кӀезиг ма хеталахь боху. Иза кӀезиг хете, дӀатассе ма диталахь боху. Иштта Абу ХӀурайрата боху: «قبل النبي الحسن بن علي». Пайхамар бат элира Ӏели кӀант Хьасан, то есть шен йоӀ кӀантана. Цул тӀаьхьа АкъраӀ бну Хьабис вара цунна уллехь, пайхамарна уллехь. Цо элира: «Баккъала 10 кӀант ву шен, царах цхьанна а бат аьлла вац ша». Ткъа пайхамар элира: «من لا يرحم لا يرحم», аьлла. Къинхетам беш волчух АллахӀа къинхетам бийр бац аьлла. Цундела берашна хьо шога хилар, хьо цхьа гуттар чӀогӀа стаг ву бохург дац иза. Берашца цунна бат йоккхуш хила веза, бер хьостуш хила веза, цунна коьрта куьг хьокхуш хила веза, къинхетаме хила веза бусалба стаг. Нахана юккъехь хьайна ца лахь ма леладе, но чохь волчу хенахь хила веза хьо иштта. ТӀаккха цундела къинхетам ца бечух къинхетам бийр бац. Абу ХӀурайрата боху, хӀара хьадисо гойтуш ду вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бат йоккхуш хилар цо шен йоӀ кӀантана. Куьг далар цунах лаьцна, иза шадерг цхьаьна хьехийча кхидолу асарш, Ибн МасӀуда хӀун боху: салам далар, и салам даларх дуьззинчух ду хьуна, الأخذ باليد, ахь куьг далар. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, кхачам ца беш, ахь куьг далар иза дуьззина ду, хьал душ ду ахь боху шадерриг. ТӀаккха Анаса боху, пайхамар сахьабаша вовшах кхетча салам лора цара. Цо мара ца бетталора уьш, дуй, вовшах кхетча салам лора декъа, куьг луш, дуй. Амма цхьаъ ваха а ван, цхьа генара сафаре ван хьавеача, уьш эццахь вовшах мара кхетара уьш боху. ТӀаккха куьг тӀе бат ала мегий аьлча, масалан, куьг хьа а лаьцна, цуьнан куьг тӀе бат ала мегий аьлчи, Абу Бакр Маррузис бах, или Марвазис бах, Абу Ӏабдуллахьах хаьттира ас бах, куьг тӀе бат яккха мегий аьлла. Цо элира: «إن كان على طريق التدين فلا بأس». Нагахь санна дин бахьана долуш йоккхуш елахь, хӀума дац, масалан, Ӏелим стаг ву, дика стаг ву, иштта йоккхуш ю-кх цу стеган лерам беш. Иштта йоккхуш елахь, хӀума дац. Амма нагахь санна цхьа дуьне дезарна, цхьа дуьненан цхьа даьхни дара бохуш дуй, иштта и йоккхуш елахь, тӀаккха мегар дац, хьеста а луш делахь, тӀаккха мегар дац боху. Кроме как, хьо цхьана стагах, цунна зуламах кхоьруш волуш, иштта хӀума дацахь. Иштта хӀума далахь, цунах ларлуш дуй, дийр ду хьан иза бах. Иштта Саврис аьлла: «لا بأس بها، يعني تقبيل اليد، للإمام العادل، وأكرهها على دنيا». Иштта Саврис боху, нийсо еш волу имамин, цунна куьг тӀе бат яккхар хӀума дац боху цо. Амма дуьненан хӀуманна дуьхьа цо и деш далахь, цо нийсо яр ца яр, цхьа бен башха доцуш, цхьа дуьненан хӀума дезаш, и мотт хьекхар ду, иштта далахь, тӀаккха мегар дац боху цо. ТӀаккха Нававис боху: «وأما تقبيل اليد فإن كان لزهد صاحب اليد وصلاحه أو علمه أو شرفه وصيانته ونحوه من الأمور الدينية فمستحب». Нагахь санна ахь стаг куьг тӀе бат йоккхуш елахь, и дика волан дела, дуьне цо дӀатассаран, аскет и хиларна, и Ӏилма долуш хиларна, иза иштта и хьал далахь, цхьа дин белхаш бахьана долуш ахь йоккхуш елахь, иза яккхар дика ду хьуна боху цунна куьг тӀе бат. Амма дуьненан хӀуманна бахьана долуш ахь йоккхуш елахь, цунна даьхни бахьана долуш ахь йоккхуш елахь, цунна нахана юкъахь цхьа авторитет ю, меттиг ю аьлла ахь йоккхуш елахь, тӀаккха иза чӀогӀа макрух ду хьуна иза бах. Цхьаболу Ӏелим наха даже мегар дац, иза хьарам ду аьлла боху, иштта йоккхуш елахь иза. ТӀаккха цундела шен иштта меттехь цхьана Ӏелим стеган, масалан, коьрта тӀе бат йоккху цо, я куьйга тӀе бат йоккху, иза хӀума дац, иза мегаш хӀума ду иза. Амма ца мегаш дерг хӀун ду, цхьа рукуӀе а юхуш бетташ яхий, или цунах воьдуш лаьттачохь цхьа иштта куьг сразу дӀа а дерзина, хӀули массаьрга бат яккха бохуш, дӀа чекхвуьйлур ду, суфиш санна леладар, иза цхьа бух болуш хӀума дац. Салафаша наггахь деш хӀума хилла хӀума ду иза, и массо а хӀенан цунах хьан дуьхьал мел кхета йогӀуш ма ца хилий. Адам шен чӀогӀа дезарна, цуьнга болчу лераман, цо лелош долу хӀума дезарна. Иштта Абу Бакара шен доьзал чу веача, масалан, Ӏаиша шена гичи, И жин Ӏаш, цунна бесне тӀе бат йоккхура цо. Цундела шен жима йоӀ хуьлийла иза, шен бер хуьлийла иза, жима шен йиша хуьлийла иза, цунна иштта бат яккхар хӀума дац иза, мегаш хӀума ду иза. Дена, нена. Дена, нана царна лерам беш, коьрта тӀе бат яккхар, куьйга тӀе бат яккхар мегаш хӀума ду иза, дика хӀума ду иза. И дӀадели. ХӀинца كتاب عيادة المريض, тӀаккха وتشييع الميت والصلاة عليه وحضور دفنه, иштта кхидӀа. ХӀинца дуьйцур дерг хӀун ду? Цомгуш волу стаг волчу хьажа хӀотта вахар. ТӀаккха и велларг дӀаверзош тӀаьхьавазар, цунна ламаз дар, и хӀинца и декъаш ду-кх вай хьадогӀур долуш, ша дерг тахана дуьйцур дац вай. باب عيادة المريض. Цомгуш волу стаг волчу хьажа хӀотта вахар. Пайхамар элира: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعيادة المريض. Бараъ боху, пайхамар омар дира тхоьга, цомгуш волу стаг волчу хьажа хӀотта гӀо аьлла. Цул тӀаьхьа иштта кхидӀа хьадис хьахийра цо. Иштта элира пайхамар: حق المسلم على المسلم خمس. Пхи хӀума бусулба стагана тӀехь ду, кхечу бусулба стеган хьокъехь. رد السلام, цо салам делча салам хьаэцар, وعيادة المريض, цомгуш волу стаг волчу хьажа хӀотта вахар, واتباع الجنائز, цунна дӀаверзош и велча тӀаьхьавазар, وإجابة الدعوة, кхайкхинче вахар, وتشميت العاطس, хьарчам тоьхча цунна доӀа дар. Иштта элира пайхамар, صلى الله عليه وسلم: إن الله يقول يوم القيامة, АллахӀ Дала къематдийнахь эр ду: يا ابن آدم, хӀай Адам воӀ, مرضت فلم تعدني, со цомгуш хилча, со волчу хьажа хӀотта ма ца веара хьо, аьлла. Эр ду эц стаг: يا رب، كيف أعودك وأنت رب العالمين؟ Со муха вогӀу, хӀай Дела, хьо волчу хьажа хӀотта, хӀара дуьне латта а кхоьллинарг хьо цхьаъ ма ву, аьлла. Массо а царна Ӏуналла деш верг хьо ма ву. Цо элира, АллахӀа эр ду цуьнга: أما علمت أن عبدي فلانا مرض فلم تعده؟ Хьуна ца хиира сан лай хьенех, и цомгуш хилла, хьо и волчу хьажа хӀотта ца вахара, ша волчу ца веача санна ду иза боху. أما علمت أنك لو عدته لوجدتني عنده؟ Хьуна ца хаьа, хьо и волчу ваханехьара, со хьуна цунна гергахь карор ма вара боху цо. ХӀай Адам воӀ, ша хьоьга даа хӀума дийхира, ахь шена даа хӀума ма ца делира, эр ду. Цо эр ду: хӀай Дела, ас муха ло хьуна даа хӀума, мел долу хӀума кхоьллинарг хьо ма ву, даа хӀумане хьашт долуш ма вац хьо, аьлла. ТӀаккха Дала эр ду: хьуна ца хиира сан хьенех волу лай я иза меца варий, цо даа хӀума дийхирий, ахь цунна ца делира иза. Ахь цунна деллехьара, ша карор вара хьуна цунна гергахь. Иштта эр ду АллахӀ Дала: хӀай Адам воӀ, хьуна ца карий, хьоьга ша хи ца дийхира, ахь шена хи ца делира, аьлла. Цо эр ду: хӀай сан Дела, ас муха ло хьуна хи, хӀара доллу Ӏалам хьакхоьллинарг ша мел дерг хьан хилча. ТӀаккха АллахӀа эр ду цуьнга: сан лайно хьоьга хи дийхира, ахь цунна и ца делира. Хьуна ца хаьара, ахь цунна и хи деллехьара, со цунна гергахь карор ма вара хьуна боху. Цундела оццул деза ду иза цомгуш стаг волче вахар. Пайхамар аьлла, صلى الله عليه وسلم: عودوا المريض. Цомгуш стаг волче хьажа хӀотта гӀо, وأطعموا الجائع, меца стагана яа хӀума ло, وفكوا العاني, чубоьхкина болу, йийсар бина болу бусулба нах маьрша баха. Иштта Саубанас боху: إن المسلم إذا عاد أخاه المسلم. Бусулба стага шен бусулба ваша волче хьажа хӀотта вахана иза. لم يزل في خرفة الجنة حتى يرجع. Иза ялсаманин стоьмашкахь хир ву иза боху цигара юхаваллалц. ТӀаккха خرفة الجنة хӀун ю, хӀай Делан элча, элира пайхамар, элира: جناح. То есть ахь ялсамани чуьра гулбина стоьмаш буй, иза бу иза аьлла. То есть хьо оцу ялсамани чохь, хьайн цунна ял муха ю, хьо цомгуш стаг волче хьажа хӀотта вахча, ахь, масалан, стоьмаш хьан муха гулбийр бара? Ялсамани чохь шортта хьагулбеш. Вот цомгуш стаг волчохь хьо мел лаьтта, и стоьмаш ма гулбара хьайна ял хьагулъеш ву хьо боху, шортта ял хьайоккхуш ву хьайна. Ялсамани чу вахча ша-ша би боллу стом шена хьаэцалеш лелар ву стаг, масалан. И тайпа хьайна ял хьайоккхуш ю хьо боху шортта. И стаг волчохь мел ву. Цул тӀаьхьа хьо дӀавахарх, масалан, цига и волчохь ахь Ӏийна. Эцу юккъехь, эцу муьрехь хьо цигахь Ӏийначехь, оццул ял хуьлуш ю хьуна боху. Иштта пайхамар олуш хезира шена боху Ӏелас: ما من مسلم يعود مسلما غدوة إلا صلى عليه 70000 ملك حتى يمسي. Цхьа бусулба стаг кхин бусулба стаг волче хьажа хӀотта вахча, Ӏуьйранна ваха иза, масалан, я сарахь ваха иза, цунна гечдар доьхуш 70 эзар малик ду боху, и суьйренга валлалц. Иштта, масалан, и суьйренга вахча, Ӏуьйренга валлалц. وكان له خريف في الجنة. Иштта цунна ялсамане чохь стом а хир бу цу стагана боху. То есть иза, хӀокхо гойту вайна, иза мел деза ду, цомгуш стаг волче хьажа хӀотта вахар. Иштта Анасо аьлла: «كان غلام يهودي يخدم النبي صلى الله عليه وسلم». Цхьа жуьгтийн кӀант вара, жима кӀант вара, пайхамарна гӀуллакх деш вара иза. Цунна гӀуллакхе Ӏаш, цунна оьшуш хӀума деш. «فمرض», и кӀант цомгуш хилира и жуьгти. «فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يعوده». Пайхамар и кӀант волче хьажа хӀотта вахара иза. То есть цомгуш верг ву, и волче хьажа хӀотта вахара. «فقعد عند رأسه». Цунна корта болчу вахийра пайхамар. Цо элира оцу кӀанте: «أسلم», то есть бусулба дине вола аьлла. И кӀанта шен дега дӀахьаьжира, хӀун де ша аьлча санна. Цунна дас элира: «أطع أبا القاسم», аьлла. Абул-Къасиман муьтӀахь хила, цо бохург де аьлла, то есть пайхамаран кунья ю Абул-Къасим. «فأسلم», оцу кӀанта бусулба дин тӀеийцира цо, шахӀадат далира цо. Пайхамар аравелира ала олуш: «الحمد لله الذي أنقذه من النار», аьлла. АллахӀана бу хастам, жоьжахатех хьалхаваьккхина волу аьлла. ТӀаккха хӀокху хьадисо гойту вайна, керста стаг цомгуш хилча волчу хьажа хӀотта ваха мегаш ду, цхьа маслахьатана и далахь, къаьсттина дин, и дине вало цунна, и хӀума марздан, я и меттехь и кхаллах герга волчу хенахь цунна и дийца и дин, хӀунда аьлча цхьа уггар адам кӀадлуш меттиг ю иза, дин тӀеэца шанс йолуш хӀума ду-кх иза, дуй. ТӀаккха иштта цомгуш волу стаг волчу воьдучу хенахь меттиг, хан ларъе езаш ю. Суфьяну Саврис аьлла: «حماقة العائد أشر على المرضى من أمراضهم». Цхьацца хенахь хьажа хӀотта воьдуш волу стаг, цунна Ӏовдалалла, цунна лазаралла хала ду боху цомгуш волчу стагана. И хӀун ду? «يجيئون من غير وقت», хан йоцуш вар, масала, хьажа хӀотта. «ويطيلون الجلوس», я и волчохь дуккха хевшина, Ӏацаб йолуш, масала, важа шена догӀуна цомгуш Ӏаш ву. Иза, эца лазаралла а цунна стагана хала хӀума ду иза боху, хьан Ӏовдалалла ю иза, цундела бохург хӀун ду, хан харжар стаг волчу воьдучу хенахь. ТӀаккха, масалан, цомгуш волу стаг шен цхьа дӀавуьжуш хан хуьлу, эцу хенаме наб ца кхеташ. Хьо а ванна цига вахийна Ӏийчи, цунна и наб юха йоккхуьйтахь, цунна наб ца кхета. Я шен цхьа молха молуш хан ю, я кхин ду, кхин ду. Иштта ТӀавуса аьлла: «خير العيادة أخفها». Уггар дика хьо хьажа хӀотта вахар цомгуш волу стаг, дукха хан ца яккхарахь цунна валлахь. ХӀунда аьлча цомгуш волу стаг, гуттар цхьа халонгахь волуш волу стаг, цунна цхьа нах гондахь хьийзар ца деза ду, цхьа жима шен къамел деш тоам хуьлу цунна. Иштта Ӏабдулла бин Салихьо элира: «ТӀавус веара со волчу хьажа хӀотта». Цо элира: «ХӀай Абу Ӏабдуррахьман, доӀа дехьа суна АллахӀе», аьлла. Цо элира: «Мелхо ахь айхьа де хьайн доӀа», элира цо. «فإنه يجيب المضطر إذا دعاه». ХӀунда аьлча халонгахь волчу стагана Дала цо доӀа дичи жоп луш ду аьлла. Цундела цомгуш волу стаг и халонгахь ву иза. Гаттоно товжийна ву иза. Цундела цо доӀа дича Дала жоп луш меттиг ю цунна иза. Абу Хурайра, гена вале. ХӀинца, масалан, коронавирус яц, и санна цамгар хуьлу цунна, тӀаккха хьуна кхераме хуьлу цунна цамгар, цомгуш хилар дац. ТӀаккха эцу меттехь яла еза хьуна, ахь телефон чухула иштта вистхилчи, иштта хир бу. Яла хир ю хьуна и метте, и хӀума юма ца хилахь, яла хир ю хьуна. ИбрахӀим СаигӀас баха: «وذكره بصلاح», иза дикачу агӀор хьаха а вина, элира: «Цо хӀун дора боху шен цомгуш хилчи, шен лулахо цомгуш хилчи, цунна мел ахча ду хьожий, оццул барамехьа сагӀа лора боху цо цунна тӀера. Цу стагана тӀера цунах Дала бала юхатохар». Цундела иза хӀара хӀума, масалан, хӀатта адамо лелош хӀума а дац, я дукхах болчара лелош хӀума а дац. Стаг цомгуш хилчи, шен накъостана тӀера сагӀа далар, масалан, Дала цунах бала юхатохар. Иза сагӀа далар, пайхамар хьадисехь ма-дарра, шайн цомгуш болчарна дарба де сагӀа даларца. Цундела хьан бусалба вашана тӀера цхьа бала юхатухуш, лазар юхатухуш сагӀа далар. Хьан гергарчунна тӀера, хьайна тӀера, масалан, бала юхатухуш и сагӀа далар иза дика ду. Иштта, باب ما يدعى به للمريض. Цомгуш волчу вахча цигахь деш долу доӀа хӀун ду, хӀун ала деза цигахь, или ша деш долу доӀа хӀун ду? Ӏайшата боху: أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا اشتكى الإنسان الشيء منه. Нагахь санна цхьа стаг цомгуш хилча, цхьана хӀуманна арз деш хилча, цхьана хӀуманна жаловаться деш хилча, пайхамар хӀун дора, я, масалан, чов ю цунна, я, масалан, цхьа йистина ю цунна меттиг, я мотӀ ю цунна. Пайхамара иштта куьг хьа а оьций, пӀелг хьа а оьций, лаьттахь Ӏуттура цо иза. Лаьттахь Ӏуттий, цул тӀаьхьа хьалаайбора цо и пӀелг, и хьажо пӀелг бу, иштта лаьттахь Ӏуттий хьалаайбора цо. Цул тӀаьхьа олура цо: «بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى سقيمنا», олий. «بإذن ربنا». АллахӀан цӀарца, масалан, хӀара вай латта, вай туй, тӀе туй тухий дуй, бамаш, тӀе туй тухий, латта Ӏуттий, латта хьаоьций, цул тӀаьхьа чов елахь, иза межен тӀе хьокхура иза. Ала олуша, бисмиллахӀ аьлла. АллахӀан цӀарца хӀара вай латта а ду, хӀара вай туй а ду, тӀаккха вай цомгуш волчун дарба а хир ду АллахӀ Делан пурбанца аьлла. Цундела иза, и доӀа а деш, иштта лаьтта тӀе куьг Ӏуттуш, масалан, туй тоьхна куьг хьаэцна, лаьтта хьоьттина куьг аьлча пӀелг. Цул тӀаьхьа лош йолу чов елахь, масалан, я цхьа мотӀ хӀума йолчу метте иштта тӀехьокхур ду-кх и доӀа а деш. Иштта дуьйцу пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо шен цхьаболу доьзал болчу и вахча, уьш цомгуш карийча цо хӀун дора? Аьтту куьг тӀе а дуьллий, масалан, цунна лош йолчу метте, кийра лош бу, корта лош бу, масалан, аьтту куьг тӀе а дуьллий, олура цо: «اللهم رب الناس أذهب البأس، اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما», олий. ХӀай, массо а хӀума, массо а адамийн Дела волуш волу АллахӀ, аса стагера бала дӀа баккхахь, дарба дехьа баккъал дарба деш верг хьо ву-кх, олий. Хьан дарбане кхин дарба дац-кх, дарба де ахь цунна лазар дуьтур доцуш долу дарба, олий. Иштта эцу маьӀнехь деана цунна тӀаьхьа догӀуш долу хьадис. Иштта СаӀд бин Аби Ваккъасо боху, пайхамар веара, ша волчу хьажа хӀотта веара иза. Цо элира шена: «اللهم اشف سعدا», аьлла, кхузза, я АллахӀ, дарба де ахь СаӀдана, аьлла. Цундела эцу доӀанашах цхьа доӀа дийр ду ахь. Цундела доӀа Ӏамо деза цомгуш волчу вахча, мел лаххара барамехь хӀара аьлла: «اللهم اشف». Цул тӀаьхьа, масалан, цхьана цӀе йоккху ахь. «اللهم اشف», масалан, СаӀд. «اللهم اشف», масалан, любой ахь. Я АллахӀ, дарба де ахь, хьанна деш ду и дарба, эцу стеган цӀе йоккху. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. Иза а ду: «أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر», аьлла. ХӀинца ахь дуьйцуш долу хьадис дарий, и нийса хӀинца тӀаьхьа догӀуш ду хьуна. Абу ӀабдуллахӀ Ӏусман бин Ӏас боху, пайхамаре аз дира ша боху, шен дегӀехь цхьа лазар дара шен боху. И лазар долуш пайхамаре арз дира ша, жаловаться дира ша, и лозу-кх шен. Пайхамар элира: «ضع يدك على الذي يألم من جسدك». Хьайн и дегӀа тӀехь лозуш йолчу метте куьг дилла. Ког лозуш балахь кога тӀе, корта лозуш балахь корта тӀе, вортан тӀе. Цул тӀаьхьа ала: «بسم الله ثلاثا», кхузза «бисмиллахӀ» олу ахь. Цул тӀаьхьа ворхӀазза ала: «أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر», аьлла. ТӀаккха бохург хӀун ду, я АллахӀ, хьан сийлаллица, хьан ницкъаца ларло со, суна карош долчу вочу хӀуманах. Иштта со ларлуш долчу вочу хӀуманах ларло-кх со аьлла. ВорхӀазза иза ала боху. Иштта Ибн Ӏаббаса боху, пайхамарера дийцина: «من عاد مريضا لم يحضره أجله، فقال عنده سبع مرات». Цхьа стаг цомгуш верг волчу вахча, Ӏожалла цу стагана тӀехӀоьттина а яцахь, цо дӀакхелхазий валахь, цо цунна гергахь ворхӀазза алахь: «أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك». Я, тӀаккха ас доьху, хӀай АллахӀ, сийлахь волу АллахӀ, тӀаккха доккха долчу Ӏаршин АллахӀ, эцу стагана хӀара أن يشفيك, хьуна дарба дар доьху ас АллахӀе, аьлла, ворхӀазза алахь, АллахӀ Дала цу стагана дарба дийр ду иза боху. Иза а суннатах ду, и доӀа дар а цомгуш волчу вахча. Иштта пайхамар боху, цхьа аӀраби волчу вахара пайхамар, хьажа хӀотта вахара иза волчу, цомгуш волчу хенахь. И волчу вахча пайхамар олура: «لا بأس، طهور إن شاء الله», олий. ХӀумма а дац, иза къинойх цӀанвалар ду хьуна иза, олий. И алар а суннат ду: «لا بأس، طهور إن شاء الله». Иштта Абу СаӀид ал-Худрис боху: «أن جبريل أتى النبي صلى الله عليه وسلم». Жибрил веара пайхамар волчу. Цо элира: «يا محمد، اشتكيت», аьлла. «ХӀай Мухьаммад, хьо цхьа хӀума лозуш, сагатдеш ву хьо», аьлла. Пайхамар элира: «Ву», аьлла. ТӀаккха Жибрилас хӀара доӀа дира цунна: «بسم الله أرقيك», аьлла. То есть АллахӀан цӀарца рукъя йоьшу хьуна ас, аьлла. «من كل شيء يؤذيك», то есть массо а хьуна зе деш долчу хӀуманах. «من شر كل نفس أو عين حاسد», массо а вочу синах, массо а хьагӀ йолчу бӀаьргах хьо ларвар доьхуш АллахӀе. «الله يشفيك», АллахӀ дарба дойла хьуна. «بسم الله أرقيك», АллахӀан цӀарца хьуна рукъя йоьшу, аьлла. И доӀа дар иза а суннат ду, цомгуш стаг волчу вахча. ХӀинца хӀара доӀа наха маца до, именно цхьа стаг цомгуш хилла, жин чу а даьлла, сихьр долуш хӀара дан. Вуьшта а дан мегаш ду иза. Муьлхха цхьа лазар кхетча стагана дан мегаш ду и доӀанаш дуй. Именно жин чу а даьлла стагана сихьр хилла, веттор везаш хӀума дац иза дуй. Вуьшта цомгуш волчунна а деш ду и доӀа. Да, жин чу даьллачехь а до, бӀаьрг хиллачехь а до, хӀунда аьлча, أو عين حاسد аьлла деана кхузахь, бӀаьрг, хьагӀ йолчу стеган бӀаьргах ларво аьлла. БӀаьрг хилча а до хӀара доӀа. Ну, кхидолчу меттехь дан йиш йолуш ду хӀара доӀанаш дуй. Корта лош ву, дагар хьаладаьлла, грипп ю, ангинаш ю, кхин ю, рак ю, масалан. Муьлххачехь дан йиш йолуш, дан дезаш ду хӀара доӀанаш. Иштта Абу СаӀид ал-Худрис бо, Абу ХӀурайрата, цара шимма аьлла, пайхамара элира аьлла: من قال لا إله إلا الله والله أكبر. Стага, масалан, элира-кх لا إله إلا الله والله أكبر аьлчи, масалан, АллахӀ воцург Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а Дела вац, АллахӀ Дела тӀех воккха ву иза аьлла. صدقه ربه. Дала цо аьлла дешнаш бакъдо, цо олу: لا إله إلا أنا وأنا أكبر олий. Ша воцург Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а ма вац, ша ву акбар, массо а хӀуманал воккха верг ву ша олий. Иштта нагахь санна лайно аьлча: لا إله إلا الله وحده لا شريك له аьлча. АллахӀ воцург Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а вац, цхьаъ ву и АллахӀ, цхьа а декъашхо вац цунна аьлча, АллахӀ Дала иштта олур ву ша, ша цхьаъ ву ша. Ша воцург Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а вац, цхьа а декъашхо вац шен олий. Цу стаго аьлча: لا إله إلا الله له الملك وله الحمد олий. АллахӀ воцург Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а Дела вац, цунна ду паччахьалла а, цунна бу болу хастам аьлча, иштта олу АллахӀ Дала бакъ, АллахӀ Дала бакъо иза. Ша воцург Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а вац, шена ду долу паччахьалла, шена бу долу болу хастам олий. Цу стаго аьлча: لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله. АллахӀ воцург цхьа а Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а вац, ницкъ а, ницкъ кхачар дац цхьанний АллахӀ Делий бен. Цхьа хьал кхечу хьолах хийцар дац, ницкъ бац АллахӀий бен аьлча, АллахӀ Дала и бакъвеш олу, баккъалла Ӏибадат хьакъ долуш ша цхьаъ бен вац, ницкъ а, цхьа хьал кхечу хьале хийцар дац шен бен олий. Цул тӀаьхьа пайхамар боху: من قالها في مرضه, цомгуш волу стаг и дешнаш алахь, ثم مات, цул тӀаьхьа и кхалхахь, لم تطعمه النار, то есть жоьжахати Ӏовшур яц цу стаго аьлла. باب استحباب سؤال أهل المريض عن حاله. Иштта суннат хилар дуьйцу, цомгуш волуш волу стага цунна доьзале хаттарш, цунна хьал муха ду аьлла. Масалан, Ӏа чохь цхьаъ цомгуш ву, ваша ву, кӀант ву, я гергара стаг ву, хьоьга хаттар муха ду цунна хьал алар, и суннат хилар. Ибн Ӏаббаса боху: أن علي بن أبي طالب خرج من عند رسول الله في وجع الذي توفي فيه. Пайхамар волчера Ӏела аравелира. Пайхамар цомгуш хилла хаьа веза цамгар дӀа а кхелхина пайхамар. Наха элира цуьнга: يا أبا الحسن, аьлла. ХӀай, Абу Хьасан цуьнан кунья ю. كيف أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Пайхамар муха Ӏуьйренга велира иза аьлла. Ӏелас элира: أصبح بحمد الله بارئا, аьлла. То есть Делан къинхетамца цхьа цамгар йоцуш дика могуш волуш Ӏуьйренга велира иза аьлла. Цундела и алар а дика ду иза, и алар а суннат ду иза. Иштта باب ما يقول من أيس من حياته. Валарх или вахарх дог диллина волу стага хӀун эр ду? ХӀун ду, дӀавала ша герга вуй, хууш верг вуй, цо хӀун эр ду боху иза. Ӏайшата боху, пайхамар олуш хезира шена, وهو مستند إليه, и шена тӀетевжина вара пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цо элира: اللهم اغفر لي وارحمني, я АллахӀ, гечде ахь суна, къинхетам бе ахь соьх. وألحقني بالرفيق الأعلى. Со тӀекхиаве ахь уггар лекхарчу метте бохург иза. Иштта Ӏайшата элира, пайхамар гира шена, иза дӀакхалха герга волчу хенахь, цунна уллехь хи дара, и хи хьаоьций, шен юьхь тӀе хьокхура цо, ала олуш: اللهم أعني على غمرات الموت أو سكرات الموت. Я АллахӀ, гӀо де ахь суна валаран халонаш тӀехь, олий. ХӀунда аьлча валаран халонаш ю пайхамар ма-аллара, صلى الله عليه وسلم. ХӀунда эцу хьолехь а хьан са хьалаозадаллалц хало хуьлуш ю хьуна. Са хьалаозийначул тӀаьхьа бусулба стагана атта деш ду и, Дала са далар. Ну, и са хьалаозадаллалц хьан, и са къамкъарга тӀе кхаччалц халонаш хьоьгуш ю бусулба стаг. ХӀунда цо ла илахӀа иллаллахӀ эр ду. ХӀунда эцу хьолехь Дала хьо зуьйш ву-кх дуй, хьуна ял ялийтархьама, хьо къинойх цӀанвархьама. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта Дала зийна и валаран халонаш юй цунна яларца. Эцу хьолехь а, эцу хӀумангахь Дала и совваккха, къиношах и цӀанво. Иштта стаго весет дар ша цомгуш хилча шен доьзале. ТӀаккха нахаца дика хила алар, собаре чекхвала алар, иштта кхидӀа долу весет стаго дарра, ша цомгуш хилле хьал, ша цомгуш хиллачул тӀаьхьа. Ӏимран ибн Хьусайна боху, цхьа зуда яра Жухайнат олучу тайпанах, пайхамар волчу еара иза, доьзалхочух йолуш зина динера иза, зина дина уже доьзалхочух хиллера иза. Цо элира: «ХӀай Делан элча, ша иштта Делан хьад шена тӀехь дӀахӀотто дезаш къа дина ша, шена тӀехь и Делан хьад дӀахӀоттае», аьлла. Пайхамар элира цуьнга хьа а кхайкхина, цуьнан вали, цуьнан гергара стага, цу доьзал дуьнен чу валлалц е мегаш ма дац иза. Цо элира, пайхамар элира: «أحسن إليها», то есть цуьнан дика хьажалахь, цуьнан гӀуллакхе хьажалахь, дика хилалахь цуьнца. «فإذا وضعت فأتني بها», и бер дуьнен чу даьлча, тӀаккха хьаялае иза. Иштта шен бер дуьнен чу даьлча, пайхамар тӀе хьаялайра иза, цул тӀаьхьа цунна тӀулгаш тоьхна йийра иза. ХӀунда аьлча марехь йолуш зина дина хилла цо иза. Цундела Ӏелам наха хӀун боху? Стаг цомгуш хилча, цо дан дезарг хӀун ду? «ينبغي للمريض أن يحرص على تحسين خلقه». Стаг цомгуш хилча, шен гӀиллакх хаза дан деза цо. «وأن يجتنب المخاصمة والمنازعة في أمور الدنيا». Къийсаваларш дуьненан хӀуманна тӀехь девнаш леладар, къийсавалар Ӏаддита деза цо, ша цомгуш хилча. «وأن يستحضر في ذهنه أن هذا آخر أوقاته في دار الأعمال». Иштта шен ойла хила еза цунна бохура, дуьнен чохь хьан тӀаьххьара хан хила мега шен хӀара аьлла. Цундела и шен чаккхе дика хилийта, иштта дика хьал хила деза цунна боху, дика ойла е еза цо, къийсамаш шен, дуьненан хӀуманаш шен, дерриг Ӏадда а диттина, шен гӀиллакх, шен дин, цомгуш волчу стаго. ТӀаккха: «وأن يستحل زوجته وأولاده وسائر أهله وغلمانه وجيرانه وأصدقائه». Иштта стаго ша дина долуш долу вон хӀума шен хӀусамнане, шен къинтӀера яла ала деза, шен берашка, шен доьзале, шен кӀентаршка, шен лулахошка, шен доттагӀашка. ТӀаккха иштта хӀума дан деза цо боху. Шений цхьа кхечанний юккъехь цхьа дов хиллехь, тӀаккха цхьа цакхетам хиллехь, и стаг резо веза цо боху. Иштта Къуръан деша деза цо, Дела хьехо веза цо, дика хир болчу нехан дешарш, дийцарш деша деза цо. Валаран, велча, масалан, хир долуш долу хьолаш дуй адам кхелхачу хенахь, и цуьнга ладегӀа деза, и деша деза, ламазаш лардан деза цо. Нажасашах генавала веза иза, хӀунда аьлча цомгуш волу стаг дукха хьолехь нажас лар ца луш хуьлу. Иштта, масалан, иштта и динан хӀуманаш, и динехь доьзна долуш долу хӀуманаш, уьш лардан деза цо боху. Эцу хӀуманах ша юхаветташ волуш волу стаге ла ма деха боху. Олуш: «فإن هذا مما يبتلى به», аьлла. ХӀай, и массарна хуьлуш хӀума дара бохуш долу хӀума ду. ХӀай, и ма хуьлура цомгуш хӀума, хӀума дац хьуна бохуш. То есть кхера ма кхера хьо, и хӀуманаш ла ма деха боху дуй. Мелхо иштта волчу стага Ӏовдал доьттагӀа ву хьуна иза боху. Хьан къайла мостагӀа ву хьуна иза боху. То есть цуьнга ла а ца доьгӀуш, мелхо хьайн цхьа цамгар кхаьчча, хьо валарна герга волуш санна, хьайн хьал таде боху дуй, массо а чӀагӀо дӀанисдо. Иштта боху: «يستحب للمريض أن يتعاهد نفسه بتقليم أظفاره». Иштта цомгуш волу стага шен дегӀана тӀехь дола дан а деза цо, шен мӀараш ялахь мӀараш дӀайохуш, мекх далахь мекх дӀадоккхуш, тӀема кӀелара, масалан, мас дӀайоккхуш, тӀаккха бехке меттера мас дӀайоккхуш, иштта хӀума дан деза цо боху. Хубайб, масалан, цу керстанах ша воьдучу хенахь хӀун дина цо? Шен иза ира урс хьа а даийтина, цунна царна шен мекх дерг иза дӀаяьккхина цо, кечлуш валарна. Цундела иштта и хӀума дан деза боху цомгуш волчу стаго. Иштта цомгуш волу стага цо ала мегаш хиларра, ша цомгуш ву аьлла, я шен чӀогӀа цамгар ду алар, я шен ва сан корта лоза ала мегаш хилар, цигахь цхьа а карахӀат ца хилар боху, нагахь санна и цхьа оьгӀаз уьхуш шен, цхьа Дала шена яздинчунна цхьа собаре воцуш иштта олуш и дацахь. Ибн МасӀуда боху: «دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يوعك». Пайхамар волчу чу велира ша боху, цу пайхамар чӀогӀа дагар дара. Ша иштта цунна тӀаьхьакхавелира ша боху Ибн МасӀуда. Ша элира боху пайхамаре: «إنك لتوعك وعكا شديدا», аьлла. Баккъалла а инзаре дагар хуьлу хьуна, хӀай Делан элча, аьлла. Цо элира, пайхамар элира: «ХӀаъ», аьлла, «إني أوعك كما يوعك رجلان منكم». Шух шинна хуьлучул а сов хуьлу шена, элира. Шина стагана муха хир дара, масалан, дагар? И шена цхьанна хуьлу, аьлла пайхамар. Дала пайхамар, Ӏалайхиссалам, и дагарра, и цамгарра вайна хуьлучул а кхин чӀагӀдина хилла и пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлла Дала шена даржашкахь хьалавоккхуш. ХӀунда аьлча дуьнен чохь бала лайна волуш волу стаг даржашкахь Дала хьалавоккхуш ма вай. Цундела, масалан, вайна цхьа 30 градусов хилча, 50, 60 градусов пайхамарна, масалан. Вайна 40 йолчохь 80 градусов хуьлу, гергара, цунна тардеш боху ас дуй. Оццул чӀогӀа хилира цунна. Шина стагана шух шинна ма-хиллара шена цхьанна хуьлу боху пайхамар дуй, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха иштта СаӀдо боху, пайхамар веара ша волчу хьажа хӀотта веана. Хьажа хӀотта веара иза. Шен лазар чӀогӀа чӀагӀделла дара. Ша элира боху пайхамаре: «ХӀай Делан элча, хьуна гуш ду-кх шен хьал», аьлла, цо дӀа дехха хьадис ду иза. ХӀокхахь хьадис далор бахьана хӀун ду, шен лазар чӀагӀделира аьлла. То есть шен лазар чӀогӀа ду аьлла ала мегаш хилар гойту вайна цо стага. Иштта, масалан, Къасим ибн Мухьаммадо боху, Ӏайшато элира: «Ва раъсахӀ», аьлла, «Ва сан корта», аьлла. Пайхамар элира: «Бал ана ва раъсахӀ», аьлла, мелхо «Ва сан корта», аьлла, дуй цуьнан забарш тайпа. ТӀаккха иштта стаго, масалан, «Ва сан корта», я «Ва сан букъ», аьлла, аларх хӀума дац иза. Нагахь санна цхьа хӀури Дала яздинчун цхьа оьгӀазваханий, цхьа собар ца хилар гучудоккхуш, иштта олуш дацахь. Вуьшта аларх, масалан, хӀума дац иза боху. باب تلقين المحتضر لا إله إلا الله. Валар тӀехӀоьттина волчу стаганна цунна ла илаха иллаллах алар. Цунна и дагатассар. Цуьнга ала алар. МуӀазо боху, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: «من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة», аьлла. Шен ла илаха иллаллах тӀаьххьара дош хилларг, иза ялсамане чугӀур ву иза, аьлла. АллахӀа вай дойла и тӀаьххьара дош. Иштта Абу СаӀид ал-Худрис боху, пайхамар элира: «لقنوا موتاكم لا إله إلا الله», аьлла. Шайн дӀакхелхаш болчарна дагатасалаш ла илаха иллаллах, аьлла. ТӀаккха Ӏелимнаха хӀинца вай Булугъул Марам тӀехь дийцина иза, шен лалуво луучун подробность доцца аьлча, ла илаха иллаллах алар муха хила дезаш ду. Стагана ала ла илаха иллаллах ала бохуш ду, цунна коча ваха ца веза. ХӀунда иза дӀакъахка мега, оьгӀазвахана ца ала мега цо. Халонгахь ма вуй. ХӀа, валахь ша ма вац, вала кечвала ала там бу цо, масалан, евра вала мега ду, аьлла валли. ТӀаккха я дона шен дӀакъаьхкина цхьа да оьгӀазваханчохь Ӏаддита мега цо, и дош ца олуш. И муха ала дезаш ду? Цунна хозуш, хезаш олу-кх ла илаха иллаллах аьлла. Ла илаха иллаллах аьлла, масийттаза олахь. Цул тӀаьхьа цо и ла илаха иллаллах аьлли, кхин цунна къамел ма де боху, хӀунда аьлча цунна и тӀаьххьара дош хилийта. Нагахь санна цо кхин а цхьа къамел диний, цхьа хӀума аьлли цо, цул тӀаьхьа юха а цунна и дагатасий, ла илаха иллаллах аьлла дай. Иштта. Иштта стаг дӀакхелхинчул тӀаьхьа, иза дукха жимма хьаэца Ӏадо, цо стаг дӀакхелхинчул тӀаьхьа, цунна хӀун дан дезаш ду, адам дӀакхелхинчул тӀаьхьа, Умму Саламата боху: «دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي سلمة وقد شق بصره فأغمضه». Абу Салама дӀакхелхинчу хенахь пайхамар чувелира, цунна ши бӀаьрг къаьрзина бара боху. Ши бӀаьрг ду, иштта хӀуманга хьоьжуш санна хьал бу. Пайхамара и ши бӀаьрг дӀакъевлира цунна боху. Элира пайхамар: «إن الروح إذا قبض تبعه البصر». Са хьал долчу хенахь цунна, са хьал даьккхича ши бӀаьрг цунна тӀаьхьа хьал боьду боху цунна хьожуш. ТӀаккха فضج الناس، ناس من أهله, тӀаккха цунна Абу Саламат доьзалх болу нах белха буьйлабелира уьш. Ау, аьлла. Пайхамар элира: «لا تدعوا على أنفسكم إلا بخير». Шайн дикане доӀа ма де, аьлла. Шайн догӀмашна дикане доӀа ма де. «فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون». Аша деш долчу доӀанна амин олуш маликаш ма ду. Масалан, цхьа стаг муха хуьлу шен велларг дӀакхелхича, ва со дакъаза валар. Амин аьлча, хӀун дан вала малико, дакъаза вер, масалан. Цундела хьайн дикане доӀа ма де боху. Я АллахӀ, собар лолахь тхуна, я АллахӀ, ийман лолахь тхуна, аьлла, иштта дезаш дуй. Вайчара да хатӀ мел доцург доьху шена дуй. Ва со ва велла дӀавала, со ва хӀара хила суна, ва важа хила суна. Ай, и дуьйцучу хенахь хьуна доӀа деш лаьцна, амин бохуш маликаш ду. Цул тӀаьхьа элира пайхамар: «اللهم اغفر لأبي سلمة», я АллахӀ, гечдехьа Абу Саламатан, «وارفع درجته في المهديين», тӀаккха цунна дарж айде ахь, айхьа нисбина хир болчу нахана юккъахь, «واخلفه في عقبه في الغابرين», цунна тӀаьхье дика е ахь боху ду-кх иза. «واغفر لنا وله يا رب العالمين», я АллахӀ, тхойна а, цунна а гечде ахь, «وافسح له في قبره», цунна каш шорде ахь цунна. «ونور له فيه», цунна каш чохь нур де, нуре де ахь цунна каш. Цундела стаг дӀакхелхинчул тӀаьхьа цунна ши бӀаьрг дӀакъевлича и доӀа дийр ду цунна. Ши бӀаьрг дӀакъевлинчул тӀаьхьа и доӀа дийр ду. Абу Саламата боху: «باب ما يقال عند الميت وما يقوله من مات له ميت». Стаг дӀакхелхича хӀун эр ду, и шен велла волчу стаганна цуьнга хӀун ала эр ду. Умму Саламата боху пайхамара: элира: «Нагахь санна цомгуш волчу стаг волче шу дахча, или веллаг волче шу дахча, дика хӀума ала. Маликаша доӀа деш ду аша олуш долчу хӀуманна». Цул тӀаьхьа боху Абу Салама, кхелхира, пайхамар веара, цо элира, или ша элира боху пайхамаре: «ХӀай Делан элча, Абу Салама велла», аьлла. ТӀаккха пайхамар элира: «Ала, ахь хӀун ала деза? Ала хӀара дешнаш: اللهم اغفر له، اللهم اغفر لي وله, я АллахӀ, суна а, цунна а гечдехьа», аьлла. «وأعقبني منه عقبى حسنة». Цул тӀаьхьа суна дика тӀаьхье ло ахь, то есть цул тӀаьхьа суна дика хӀума ло ахь, аьлла, и дӀаваьллачул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа боху Умму Саламас, и дӀаваьллачул тӀаьхьа Дала шена цул дикагӀа верг велира, то есть Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисехь аьлла пайхамар, Умму Саламас боху, шена хезира пайхамар олуш: «МуьлххагӀа бусулба стаге цхьа бала кхаьчча, цо олийла: إنا لله وإنا إليه راجعون», аьлла, цо и олийла цо. Цул тӀаьхьа доӀа лойла цо: «اللهم أجرني في مصيبتي», аьлла. «Я АллахӀ, сан балангахь соьга кхаьчна болуш болу суна ял ло ахь. واخلف لي خيرا منها». Цул а гӀолехь дерг ло ахь суна. ХӀокхул гӀолехь дерг, соьга дӀадаьлла долу цул гӀолехь дерг ло ахь, аьлла. Иштта цо и доӀа дехьа: «إلا آجره الله تعالى في مصيبته وأخلف له خيرا منها». АллахӀ Дала цунна, цунна кхаьчна болу балангахь ял а лур ю цунна, цунна дӀадаьлла долуш долчу хӀуманал Дала гӀолехь дерг меттахӀоттор ду цунна. И доӀа динчу хенахь Умму Саламас и доӀа дина, ша ойла йора боху Абу Саламал гӀолехь мила хир ву шена аьлла, шен хӀусамдел. Ша и доӀа дира, пайхамар шена Ӏамийна долу. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа хан яьллачул тӀаьхьа Умму Салама маре гира. Дала цунна Абу Саламал везниг велла-кх цунна. Цундела муьлхха бала бусулба стаге кхаьчча, и доӀа дичи, Дала хьуна цхьа хӀума дайча, хьоьгара, масалан, цхьа хӀума эшча, хьуна цул гӀолехь дерг Дала меттахӀоттор ду. Цундела бусулба стага и доӀанаш Ӏамо деза ду, и доӀанаш дан деза, азкараш Ӏамо деза. Цхьа хӀумма ца хууш, цхьа пайда боцуш долу хӀуманаш ду, уьш дуьйцучул, эрна хӀуманаш делочул, пайдехь дерг Ӏамо деза, пайдехь дерг деша деза. ТӀаккха и доӀанаш Ӏамо я деха доӀанаш дац уьш. Абу Мусас баха, пайхамар элира: «إذا مات ولد العبد». ТӀаккха АллахӀ Делан лай, АллахӀан лай, цуьнан кӀант кхелхича, АллахӀ Дала олу маликашка: «قبضتم ولد عبدي». Сан лай, цуьнан кӀант дӀаийци аша? Цара олу: «ХӀаъ, хӀай Делан элча». Дала олу цуьнга: «قبضتم ثمرة فؤاده», цуьнан деган стом дӀаийци аша, цуьнан бер делча, масалан. Цуьнан деган стом дӀаийци аша? Маликаш олу: «ХӀаъ, хӀай тхан Дела», олу. Цул тӀаьхьа Дала олу: «ماذا قال عبدي؟» Сан лай хӀун элира цо? Шен доьзалхо дӀакхелхича хӀун элира цо? Маликаш олу: «حمدك واسترجع». Цо «حمدك واسترجع». Хьуна хастам бира цо, «إنا لله وإنا إليه راجعون» элира цо. ТӀаккха олу Дала: «ابنوا لعبدي بيتا في الجنة», аьлла. Сан лайна ялсамане чохь хӀусам йохалаш. «وسموه بيت الحمد». Эцу хӀусаман цӀе а тилла хастаман хӀусам алий. Цу стага и хастам Далла бинан дела. Иштта Абу ХӀурайрата боху, пайхамар элира: «يقول الله تعالى», АллахӀ Дала олу: «ما لعبد المؤمن عندي جزاء إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا، صفيه من أهل الدنيا، ثم احتسبه إلى الجنة». Дала олу: ас сан лай цуьнах цхьа дакъа дӀаэцча, то есть цуьнан бер, цуьнан доьзал, или цуьнан цхьа меже дӀаэцча, или цуьнан дукха дезаш долу адам дӀаийци-кх хӀокху дуьненан оханах. Цуьнан, масалан, да, нана, кӀант, йоӀ, хӀусамнана, накъост. Цул тӀаьхьа и стаг собаре чекхвалахь, ша цунна ялсамане царна бекхам бийр бу, Аллах субхьанаху ва таӀала. ХӀунда аьлча и бала тӀекхочуш волу стагана хала хӀума ду иза. Но оцу хала хӀуманна тӀехь и чекхволу-кх собаре, воха а ца вухуш, ял цундела оццул йоккха хуьлуш ю цунна. Усама бин Зайдас баха: أرسلت إحدى بنات النبي صلى الله عليه وسلم إليه تدعوه وتخبره أن صبيا لها أو ابنا في الموت. ТӀаккха пайхамар цхьа йолчу йоӀо пайхамар волчу цхьа вахийтира, геланча вахийтира, шен кӀант велла аьлла. Пайхамар элира: вале цуьнга дӀа а вай, шен йоӀе ала: أن لله تعالى ما أخذ وله ما أعطى. Аллахьан ду цо делларг, цо Аллахьан ду цо дӀа а эцнарг. وكل شيء عنده بأجل مسمى. ХӀора хӀума Аллахьан гергахь билггал хан йолуш ду. فمرها فلتصبر ولتحتسب. Омар де цуьнга собаре чекхъяла, ТӀаккха Делера йолий са а тисса алий, омар де цуьнга элира. ТӀаккха باب جواز البكاء على الميت بغير ندب ولا نياحة. Стаг велча, хьан гергарниг я чурниг велча, накъост, шича, гергар, велха мега я ца мега аьлла. Велха мегий? Ца мега. Ца мега. Велха ца мегаш дерг хӀун ду? Мохь екхар ду, и ду ца мегаш дерг. Хьераваьлла. Хьеравалар ду, и ду. Иштта и велхар стага нагахь санна весет доккху шен велха аьлла. ЖахӀил заманахь цара деш хилла иза. Ша иштта велха, ша кхелхчи, нах гулла а бай, зударий гулла а бай, иштта мохьарш хьоькхуш белхайта иза олий. ХӀунда аьлча и шен тезет, ма тезет лаьттира церан кертахь. Вай зударий муха хуьлу боьлхучу хенахь, ва, ма дукха адам дилхира цигахь, ма зударий билхира цигахь бохуш. Билхира кхин вевзаш, и велларг вевзаш ца хуьлу цига ах дона, и белха, цхьа хӀума. Чу ма бахана боьлхуш, шайн эладита дуьйций, я цул тӀаьхьа гӀарранехь бела а буьйлуш Ӏаш. И хӀума, и зударий чӀогӀа цундела и хӀума лелош болу зударий шайн цӀа хьахьара дуй, дуккха дика хир дара иза. И Дала бохучу нийса бӀостанехьа дерг ца лелош. Цхьа хаттар дара. Зударий просто гуча а болу, цхьа чу а ца бохуш, гула а ца бохуш, чу а дӀабахийта ца. ЧӀогӀа дика хӀума ду-кх иза. Барераш шайн цӀа волуш дукха сиха. Цундела стага весет дина-кх шена велха аьлла, масалан. Иштта нах гулбелаш, белхалаш аьлла, и хӀума лелохь, пайхамара аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала эцу веллачунна Ӏазап до, цуьнан цӀернаш белхар бахьана долуш аьлла. И белхар ду цигахь дуьйцуш дерг дуй. Ӏа бохуш, и мохьарш хьекхарий, я шена и хьекхча реза а хир волуш дуй, цо цаьрга весет ца динехь, шена иштта ма белхалаш аьлла. Я ма мелхо иштта белхалаш аьлла, цуьнга и хаза динехь царна и Ӏазап хир долуш ду, цу нахана долуш ду. И боху. ТӀаккха Ибн Ӏумара боху, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, СаӀд ибн Ӏубада волчу веара, цуьнца цхьаьна Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф, СаӀд ибн Аби Ваккъас, Ӏабдуллах бин МасӀуд волуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вилхира, пайхамар воьлхуш гича, цуьнан гондахь берш билхира. Пайхамара элира: «ألا تسمعون, шуна ца хеза? إن الله لا يعذب بدمع العين ولا بحزن القلب». АллахӀ Дала стагана Ӏазап дийр дац, цунна бӀаьргах хи даьллера аьллий, цунна дог гӀайгӀане дара аьллий. «ولكن يعذب بها أو يرحم». Делахь Дала Ӏазап дийр ду я къинхетам бийр бу, элира пайхамара шен метте эшарена, мотте. ХӀара бахьана долуш дуй, хӀара лар ца бой, эццахь хир ду Ӏазап. И тӀаккха. Иштта Усамата боху, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан йоӀа кӀант дӀакхелхинчу хенахь, пайхамаран бӀаьргах хи делира боху. Цул тӀаьхьа элира СаӀдо цуьнга: «ХӀай Делан элча, и хӀун ду?» аьлла, то есть бӀаьргах хи ма даьлла хьуна аьлла. Пайхамара элира: «هذه رحمة جعلها الله تعالى في قلوب عباده», аьлла. Иза Дала шен лай къинхетаме, шен лай церан дегнаш чохь бина къинхетам бу-кх иза аьлла. Цундела бӀаьргах хи далар къинхетам хилар ду иза. «وإنما يرحم الله من عباده الرحماء». АллахӀ Дала шен лайшах къинхетамечарах къинхетам бо аьлла. Цундела велхар, бӀаьргах хи далар, мохь хьекхар доцуш ду, дог гӀайгӀане хилар, иза цхьа а хӀума дац иза. Иза мелхо Дала хьан даг чу биллина къинхетам бу иза. Ткъа цхьа дог шога стаг, цхьана хӀуманна цхьа велхар, цхьа хӀума доцуш, иза мелхо вон хӀума ду иза. Иштта Анаса боху, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен кӀант ИбрахӀим волчу вахара иза. Иза са ийзош волуш вала. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бӀаьргах хи делира цунна. Цуьнга элира Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа: «ХӀай Делан элча, и хӀун ду?» аьлла иштта. То есть и хӀунда йолу хьо аьлла. Пайхамара элира: «ХӀай Ибн Ӏавф, иза إنها رحمة, къинхетам бу-кх иза», аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамара элира: «إن العين تدمع والقلب يحزن ولا نقول إلا ما يرضي ربنا», аьлла. ТӀаккха баккъалла а бӀаьрг, цунна бӀаьрг белха а боьлху, дог гӀайгӀане хуьлу, делахь тхан АллахӀ, тхан Дела реза волуш долу хӀума а эр дац аьлла. И ду коьртаниг, АллахӀ реза волуш долу хӀума алар. «وإنا لفراقك يا إبراهيم لمحزونون». Баккъалла, хӀай ИбрахӀим, хьох дӀакъастарна тхо гӀайгӀане ма ду, элира пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела гӀайгӀа хилар, велхар, и шадерриг а стеган даг чохь къинхетам хилар ду иза. Иштта Абу Рафи' Аслам, мавла Расулуллах, анна Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям къала, пайхамар элира: «Ман гӀассала маййитан факатама Ӏалайхи». Цхьа стаг дакъа лийчош валахь, веллаг лийчош ву иза, цунна вон хӀума стага хьулдичи, и нахала ца доккхуш, масалан. «ГӀафараллаху лаху 40 марра», АллахӀ Дала цунна 40 раз гечдийр ду аьлла. Цундела стаг нагахь санна бусулба валахь, цунна цхьа къинош летош хиллехь, масалан, цхьа хьарамаш лелош хиллехь, цунна цхьа, масалан, Ӏаламаташ гучуели, вон Ӏаламаташ. Уьш йийца а ца юьйцуш, таппаьлла хьулйоккхахь уьш дуй. Хьулйохь нахе ца юьйцахь уьш. Амма цхьа Делан мостагӀа ву-кх, масалан, веллаг. Цхьа Делан дин дуьхьал хилла стаг ву-кх иза. Иштта волу стага цунна эшчонаш йийцар, нах цунах ларбан, иштта Ӏалашонца иза ша кхин хӀума ду. Амма обычно волу бусулба стаг хуьлий, велла иза, и къаркъа молуш хиллехь, и хӀуъа лелош хиллехь, и веллехь, цунна вонна хьулйийр йохь дуй, нахана гуча а ца йоккхуш. И хьулъяр иза оццул дозалла долуш хӀума ду, цу тӀехь дерзор ду вай, валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.